Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fosi a yari 2027 de kon, oli no sa kmopo ini a gron. Disi den bigiman di e diki suku luku pe oli de meki Granlanti sabi. Wan lo sani kon na krin ini den ondrosuku di e taki tak' san un taki bifo, fosi a yari 2027 de kon, oli no sa kmopo a ini a gron. Dati meki presidenti Chandrika Persat Santokhi feni en fanowdu fu info a libimakandra abra ala den sani disi, fa a sani e waka te un e taki abra oli tori. Freida di psa de, da presidenti Chandrika Persat Santokhi opo san un e kari a 2-day workshop, 2-day skoro kruderi abra a udu business. Wan task force, leki fa un e kari en, wan grupu sma ben kisi a komandi fu presidenti Chandrika Persat Santokhi fu seti a business disi. Na den disi e hori a 2-day workshop. Bika Granlanti, presidenti Chandrika Persat Santokhi wani sabi san o psa nanga a 126 miljoen hectare busi di Sranan abi, fa fu kon broiki en a tapu wan fasi di fiti, di kan tyari moni gi Sranan, èn fa fu orga a udu business disi a tapu wan soifri fasi. Sma di e tyari ksaba, gruntu nanga froktu go na doro opo san un e kari wan stuurgroep, sobun wantu sma di mu go hari a pisi tori disi. Baka di den opo a stuurgroep, dan den go kruderi nanga Granlanti, èn unu fu Granlanti Koranti na yu yesi nanga yu ai, un e tan piri ai, luku opo yesi, piri yesi opo, luku fa a sani disi o waka, èn sortu bun a sa tyari kon gi Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.